Иштта вай хьехамехь тӀаьххьара вай дийцира, вай цхьана хӀуманна тӀехь чӀагӀо йинехь, цхьа хӀума дийр дац аьлла, я цхьа хӀума дийр ду аьлла, чӀагӀо йина, цуьнан баснехь дерг нийса карийнехь хьуна тӀехь. ТӀаккха и хьайн дуйне каффаратан дерг, и каффарат кхочуш дой, аса дуйнах юха а волий, и гӀолехь дерг я нийса дерг хьаэцар, иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьагайтина некъ хилар, и билгалдолу вай. Аса дуй биъна баьлла бохуш, эхь, цхьа нийса харцонна тӀехь я нийса доцучу хӀуманна тӀехь дуй биъна, юха тӀе юхавала хьайн некъ боцуш санна, Ӏан мегаш ца хилар, муххале а, хьо сиха веллачохь дуй биънехь, оцу хӀуманах юха а ваьлла, хьайн хьал нисдар, иштта биъна хила болуш болу дуй, оцунах юхавалар и деза хилар, ша дерриге а дийцира вай. ТӀаккха вай дуй хьахабелчи, дуьххьара гӀамуси дуй бара вай хьахийнарг. ГӀамуси дуй муьлхарг бара? ГӀамус бохург хӀун ду элира вай? И цхьа хӀума ахь яхьа а яхьа, цхьа ведар чу, масалан, хьан карахь цхьа хӀума яхьа, ведар чохь хи ду, чу а хӀоьттина хьалаяьккхича, и хӀума ешор ю-кх. Эцу маьӀненгахь и гӀамус бохург и ду, эцу маьӀненгахь аьлла ду, эцу дуйна харцонца биъна болуш болу дуйна и цӀе тиллина. ГӀамус боху дош лелийна. Бохург ду, и стаг вахьа а ваьлла, жоьжахатин чу кхоьссина санна, оццула и ирча болу дела и дуй, цунах тардина, Ӏаьрбийн маттахь маьӀна кӀорге долуш чӀогӀа мотт ма бу и Ӏаьрбийн мотт. Цундела иштта аьлла ду иза. И гӀамуси хила болуш болу и дуй, иштта биъна хила болуш болу дуй, цуьнан каффарат вай элира, дохковала а веза, дуккха тоба дан а деза, юха ша нисдан дезарг нисдан а деза, юха цу тӀе тӀаккха эцу дуйне каффарат тӀе кхетар ду цуьнан аьлла. Цул тӀаьхьа вуьшта цхьана хӀуманна тӀехь биъна болуш болу дуй бийцира вай, цхьа хӀума дийр дац цхьана оьгӀаз ваханчохь, цхьа хӀума дийр дац аьлла ахь. Я оьгӀаз ваханчохь, я цхьана къовса веллачохь, цхьа хӀума дийр ду аьлла ахь, амма и дар нийса дац, я дийр дац аьлла хила долуш долу хӀума нийса дац. ТӀаккха цунна юхавала везаш хӀун цхьа а некъ буй аьлча, бу де некъ, цуьнан дуйне каффаратан кхоъ марха кхабар я 10 миска стаг вузвар, иштта и дуйне каффарат ду цуьнан. ТӀаккха юха ша иштта сихвелла дуй бахьана, юха Деле шен гечдар деха а деза цо. И тӀаьххьара бисинарг иза и мотт хьалха иккхина хила болуш болу дуй. ХӀинца дуй бу ас аьлла, цхьа чӀагӀо йина, ният а дина, дуй бу ас аьлла, ният циъ доцуш, цхьа маттехь ва Дела дахь дац, валлахӀи дац, кху бо цхьа хӀуллакх ду, цхьа дуй баа аьлла, маьӀненгахь ният доцуш, хьайн багара дуй баар долу-кх хьан. Иза яминул лагӀви олу цунах. Мотт хьалха иккхина цхьа ният доцуш биъна хила болуш болу дуй. Иза уьш, иштта дуйнаш даар, иза дика дац, эцу балхах шен мотт мелла а марздина, эрна дуй баарх, шен мотт цӀанбан хьажа веза, цунах юхавала хьажа веза иза. Амма хьан мотт хьалха а иккхина, я хьан и ала ният доцуш, валлахӀи дац, Дела дахь дац бохуш, ахь иштта аьлла хила долуш долу хӀума, Делаца ахь, я маттехула аьлла долуш долу хӀума, цуьнан вай къелоцур долуш дац, хӀунда аьлча дуй баа, чӀагӀо яа, ният долуш аьлла доцу дела. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم». Шайн маттехула шу ала ният доцуш, цхьа хӀуманна чӀагӀо яр циъ доцуш, шайн маттехула ша къамел деш, аса къамел юккъехь аша аьлла хила долуш долу хӀуманца дуй баар, оцунах шу къелоцур дац, «ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان». Делахь шу къелоцур ду шуна, хӀара вай бийцина бу хьалха шуьга дуй хуьлар ши. Аша ният долуш биъна хила болуш болу дуйнах, цунах жоп дала дезар ду аша боху. Сийлахьчу АллахӀ Дала. «وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم». Иштта шу гӀалат а девлла аша биъна хила болуш болу дуйна тӀехь, эцуьнгахь шуна къа дац шуна, шу лаамца, шайн кхетам болуш, шайн цхьа ниятца аша биъна дуй, оцунах жоп йогӀур ду шуьгара, амма аша цхьа хӀуманна тӀехь шаьш нийса ду моьттуш, масалан, иштта ма бу, дуй хьо нийса ву моьтту дуй бу. Баккъала хьо нийса ву моьттуш, хьо бакъонна тӀехь ву моьттуш, иштта биъна хила болуш болу дуй. Иза, эцунах хьо къелоцур вац, хӀунда аьлча цхьа а йогӀу гӀерташ вац, цхьанна пиш мотт гӀерташ вац, цхьанна хьакъ эшо гӀерташ вац хьо. Хьо нийса ву аьлла, баккъала цӀеначу ниятца ахь дуй биъна, дӀа хьа кхунна дӀа хьажа волавелча, хьо нийса ца хилла-кх. Оцунах Дала хьо къило ца вац, хӀунда аьлча хьан ният хууш ву АллахӀ Дела. Иштта а дуьйнех дерг дӀадоло вай тӀаккха. ТӀаккха эцу Ӏийса-пайхамара, Ӏалайхиссалам, оцу стага ша цхьаъ волуш волчу АллахӀ Делаца чӀагӀо ма йо ша, ша хӀинца хьуна гинарг а хьуна ма моьтту ма дац хьуна, ша къола деш вацара аьлла цо дуй биъчи, оцу Ӏийса-пайхамара элира кха: «آمنت بالله», АллахӀе ийман делира аса. АллахӀ Дела цхьаъ винарг ву-кх ша, АллахӀ Деле ийман диллина ву ша, «وكذبت بصري», шен ши бӀаьрг харц би ша. Эццахь бош болу пайданаш хӀун бу? «فإن قيل كيف قال عيسى ذلك وقد رآه بعينه». Ва Ӏийса-пайхамарна цо къола деш гиннашехь, хӀетте а Ӏийса-пайхамар и аьлла, юха хӀунда велира? Аьлла. Дера велира, «تعظيم الله سبحانه وتعالى», эцу вукху накъосто, и къола деш волчо биъна хила бош болу дуй. Ша цхьаъ волуш волчу АллахӀ Делаца чӀагӀо ма йо ша. Ша къола деш ма вацара аьлла, цул чӀогӀа цо АллахӀаца дуй биъчи, эцу АллахӀ Делан цӀе езъеш. Эцу АллахӀ Делан цо биъна хила бош болу дуй шен гергахь тӀех беза болу дела, оцунах шен хӀуманах а юхавелира иза боху. ХӀунда аьлча боккха дуй бара цо биънарг. АллахӀ Делаца биъна дуй бара иза. Делан элчанаша, уьзуш а, АллахӀ Дела вазварехь, шайн дегнаш чохь АллахӀ Дела сийлахь хиларехь, уггар хьалха яьккхинарш ма бу уьш. ХӀунда аьлча уггар АллахӀ Дела вовзуш берш ма бу уьш. Шайн Ӏибадатехь, шайн дин леладарехь а, шайн массо а шайн дахарехь а АллахӀна уггар муьтӀахь берш ма бу уьш. Шайн нияташ уггар цӀена дерш ма бу уьш. АллахӀ Дала шаьш харжа а хаьржина, шайга боккха тешам белларш ма бу и элчанаш, и пайхамараш, цундела доккха дара Ӏийса-пайхамарна цо биъна хила бош болу дуй чӀогӀа боккха бара цунна иза. Цундела юхавелира иза. Шен гиннашехь. ХӀетте а, оццул дуй биъна цо, оццул беза дуй биъча, тӀаккха а, хьо къола деш вара бохуш долу, юха хьо цунна ваха а вахана, эхь бохуш долу хӀуманна юха ца валар, иза цхьана агӀора, цо Ӏийса-пайхамар хӀунда ца дина иза? АллахӀ Делаца гӀиллакх лаьцна. Делаца гӀиллакх лаьцна, и Дела оццул езачу цӀера ша цхьаъ волуш волу АллахӀ Делаца аьлла, цо и дуй биъчи, Делаца гӀиллакх лаьцна юхавелира иза. Ша ши бӀаьрг харц би-кх элира цо. Муха хетчала. Иштта бу и пайхамарш, цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتده». Уьш бу хьуна баккъала а ша нисбина шен цӀена лайш бу хьуна уьш. Царна тӀехь довзалаш боху вайга сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанашна тӀехь даза. وإنما كان الله سبحانه وتعالى في قلب المسيح عليه السلام أجل وأعظم من أن يحلف بأحد كاذبا. И АллахӀ Дела тӀех сийлахь вара хьуна, эцу Ӏийса-пайхамар даг чохь а, харцонца, питуш боттарца цхьамма дуй буур бу ала, я дуй баа и стаг ваьхьар ву ала, и ойла шен коьрта чу ца йитара Ӏийса-пайхамар. Оццула цуьнан даг чохь а сийлахь вара и АллахӀ Дела. ТӀаккха иза къола деш хила волуш волчо оццул боккха дуй биъчи, тӀаккха шиъ некъ бара Ӏийса-пайхамарна цига Ӏоттабелларг. ТӀаккха цо и дуй биънехь а, и къола динарг харц вара, я шен бӀаьрса харц дина, цо биъна хила болуш бу дуйна тӀехь сацар дара. ХӀунда аьлча вукхо гуттар чӀогӀа дуй биъна дела. Адам-пайхамар хилларг дара, Ӏийса-пайхамар хӀокху тӀехь Ӏоттаделларг. Адам-пайхамар иблисо, хӀетахь ялсаманехь оцу маликаш юкъахь Ӏибадат деш долуш долу оцу иблисо дуй биънера цуьнга, ша АллахӀ Делаца дуй ма бу хьуна, и стом Дала хьоьга баа ала, иза хьо даиманна хир волу дела, иштта аьлла ду хьуна, кхин галдаьлла хӀума дац хьуна, и стом баа мегаш бу хьуна аьлла, цо Делаца дуй баар бахьана долуша, Адам-пайхамар ца моттара, цхьаммо а харцонца Делаца дуй буур бу аьлла, цуьнан хьекъало тӀе ца дитинера иза, эццу Ӏехаделла биънера и стом Адам-пайхамара. Иза хьал тӀе Ӏоттаделлера Ӏийса-пайхамарна. ХӀунда аьлча оцу АллахӀ Делах кхерар шайн тӀех дуккха долуш болу и пайхамараш, церан хьекъало тӀе ца дуьту-кх адамо АллахӀаца харцонца иштта дуй буур бу аьлла. Муха хезча, церан ойланаш мичахь ю? Цхьана ойланаш мичахь ю хьовсийша? АллахӀ Дела баккъала вовза а вевзина, АллахӀ Дела баккъала а хьакъ ма ду цхьаъ вина, АллахӀ Дала доссийна хилла долу Къуръан тӀаьхьа а баьзна, оцу динах тасабеллачеран ойланаш муха ю? Вукхеран ойланаш муха хуьлу тӀаккха? Цундела оцу дино чӀогӀа оцу адамегахь долу хьал чӀогӀа хуьйцуш ду оцу адамега хьал. И дин дацаро а хаза нехан санна тӀаккха а адамийн хьал чӀогӀа хийцалуш ду. Цундела элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ومن حلف له بالله فليرض». АллахӀ Делан цӀе а йоккхуш, Делан цӀарца нагахь санна шуна цхьамма чӀагӀо йинехь, оцунна реза хилалаш боху, цо биъна болуш болу дуйна, тӀаьхьа и хӀума Ӏаддиталаш боху. ХӀунда аьлча Делаца дуй биъна дела. И цуьнан дуьхьа дац иза. Цо Делаца дуй баьрна, Делаца гӀиллакх лаьцна, и Дела веза веш и дуй, цо Делан цӀарах биъна дела, оцунах реза хила духа довлалаш. «ومن لم يرض بالله», ткъа Делаца дуй биъна шехь, «валлахӀи, АллахӀ Дела вара» аьлла цо дуй биъна шехь, тӀаккха а оцу балхана реза ца хилларг, «فليس من الله». И вац шуна, Делан лай вац шуна иза боху. Дела шена реза волуш волу лай вац шуна иза. Муха хета шуна, нагахь санна и стаг дуй биънехь, Ӏадвита боху вайга. Биъний цо, хьакъ ма ду, Делаца дуй биъний цо, хьуна гуй яха и харц. Делахь а, хӀинца хӀокхахь кхиниг хӀун ду, Делаца гӀиллакх лацар хьалха даккха дезаш хуьлу хьан тӀаккха. ХӀунда аьлча цо Делаца дуй биъна дела. Амма и Делаца дуй биъна, и хьан цхьа хьакъ эшор ду цо, я шен цхьа хӀума чекхдаьккхина дӀагӀур ву иза. ГӀур ву иза аьлча, гӀур ву иза дӀа ма. Делахь а, дӀагӀур ву иза, и харцонца царна дуй биъна, цхьа хӀуманна тӀехь хьо эша а вина, ша толам а баьккхина, дӀа ма гӀур ву иза. Амма эццахь цо баьккхина хила болуш болу толам, и бац хьуна толам, и бу хьуна эшам, и дац хьуна дозалла а, сийлалла а, и ю хьуна сийсазалла. Дела оьгӀазвахар ду иза. АллахӀ Дела оьгӀазвахийтина дӀагӀур ву-кх иза. Амма хьо, цо Делаца дуй баар бахьана долуша, Делаца гӀиллакх а лаьцна, юхаваьлла хила волуш ву хьо, АллахӀ Дала хьуна ца мехча кепара хьан аьтто бийр бу. ТӀаккха важа дӀаваха, хьан цхьа хьакъ эцна дӀавахана, сина беркат хир ду, я цхьа а шеко йоцуш, дакъа хуьлийла иза, доза хуьлийла иза, декхар хуьлийла иза. Цхьана а агӀор АллахӀ Дала шен цӀарца иштта харцонна царний дуй биъна хила волуш волу цуьнан цхьана а агӀор беркат дийр долуш дац. Я цу мангахь хир дац цуьнан, кхин дӀа Дела оьгӀазлон кӀелахь дӀагӀур ву иза. Цундела иштта харцонна царна дуй баар иза чӀогӀа ирча боху бу иза. Вай хьалха, вай дайша, иштта мух-муха бууш ца хилла и дуй. И дуй баар оьхьаз ца далийта адаман юккъехь. И дуй баар тӀех доккха деш, нехан дегнаш чохь, юьртахь буур бац бохуш, и дуй цхьана йистах а воккхий, цхьана ойлах а воккхий боуьйтуш. Оццула нехан дегнаш чохь и дуй баар, иза кӀезиг хӀума доций хаийта, дуйнах озабалийтархьама нах, дӀабахана Ӏеламчу наха иштта лелабина и боху. ХӀунда аьлча харцонна царна дуй баар иза боккха боху болу дела. Оцу юьртанна а, оцу юьртахь а Делан цӀарца харцонна царна дуй бууш хила волуш волу стаг, оцу юьртахь а, оцу нахана чӀогӀа цунах ташаум йолу дела. Цунах беркат, оцу юьртан беркат дӀаайбар бахьана хила тарлуш долу дела. ХӀунда аьлча Делан оьгӀазлон кӀелахь волу стаг ву иза. Цундела харцонна царна дуй баарах АллахӀ Дала Ӏалаш дойла вай. Делан цӀарца царний харцо йийцарх АллахӀ Дала Ӏалаш дойла вай. ТӀаккха Ӏийса-пайхамар ма ву иза. Ӏийса-пайхамар хилча, вахьйу а дуссуш, тӀаккха шена тӀе Жабраил-малик догӀуш хила волуш волу Ӏийса-пайхамар, тӀаккха и цунах иштта теша хӀунда тешна, цо и боху талла хӀунда ца теллина аьлла хаттар даьлчи, элчанаша уьш бац хьуна нехан дегнаш чохь хӀун ду а хьоьжуш, и хьан гучу а доккхуша, и церан дегнаш чохь боху бан, цу чохь дерг литта а, талла а, оцу балхана тӀаьхьа бовла а, и боху шена тӀебиллина бацара и элчанаш. Элчанаш и боху хӀун бара, пайхамарш и боху хӀун бара, Дала шайга хьабелла хила болуш болу тешам, и бакъо, и серло оцу адамна дӀакхайкхер дара, цундела элчанаша ца кегийна и тайпа боху. Церан дегнаш чохь хӀун ду ца хьаьжна, элчанаша тӀехулахь долчуьнца массо а ма дитина къайле, даг чохь дерг иза АллахӀ Деле дӀаделла царна. Иштта цхьа болчу пайданашах пайда хӀун бу вайна аьлча, къубул Ӏузрул муътазир, бехказавуьйлуш цхьаъ валахь, дуй биъна, чӀагӀо йина, и цхьа стаг цхьана хӀуманах хьалхавала гӀерташ, кӀелхьарвала гӀерташ валахь, иза цуьнан бехказло къобалъяр. Эцу хьадисехь иштта эцу балхана тӀе нисдо вай, нагахь санна и стаг дӀа бехказа вуьйлуш ву-кх цхьана хӀуманна. Иштта нисделла сан, ца нисделла сан, къинтӀера валахьара со бохуш, нагахь санна и стаг бехказа вуьйлуш валахь, иза стаг цуьнан бехказло ялар, иза ду хьуна хазачу гӀиллакхашех ду иза, иза гӀиллакх ду, пайхамаршийн гӀиллакх ду иза. Нагахь санна и стаг бехказа вуьйлуш валахь, и стагана бехказло ялар. Муха хеташ? Делахь къинтӀера валахьара со, ца нисделла хьуна. КъинтӀера валахьара, я суна хьо ца гинера хьуна. КъинтӀера валахьара, суна хьо вицвелла, коьрта чу дӀаваьллера хьуна. Массанехула, иштта и хӀума бохуш, и стаг къинтӀера валахьара бохуш, хьоьга бехказа вуьйлуш валахь, хьан гӀиллакх хӀун хила дезаш ду аьлча, цуьнан бехказло ялар. Бехказло хӀумма а дац, ца гина хир ву, ца хезна хир ду, хьуна ца хиъна хир ду, хьан ца нисделла хир ду, аьлла, цуьнан бехказло ялар من صفات الكرام, къонахой хила ма-безза хила болуш болу, лераме болуш болчеран сифатах, церан гӀиллакхах ду иза. Цхьа хӀума ца нисделлера аьлла, и стаг юьхьар а лаьцна, цуьнан къинтӀера ца волуш, цуьнца долуш долу масала юха дӀа ца доккхуш, иза дӀавахар, иза вочу гӀиллакхашех ду иза. И харц луьйш валахь а, хӀетте а, и стаг нагахь санна хьоьга бехказа вуьйлуш ву-кх, ца нисделла хьуна, суна ца хиъна хьуна, тӀаккха со цӀахь вацара хьуна, суна хӀун бехказа вуьйлуш ву, и стаг Ӏадвита боху дина. Бехказло ло цунна. Бехказло ялар баккъала а волуш волу муъмин стеган гӀиллакх ду иза. И бехказло ца ялар, бехкаш лехар, иза вочу нехан гӀиллакх ду иза. إذا تعارضت الأقوال مع الأفعال. Цхьамма цхьа хӀума деш гина хьуна, юха оцу накъосто цхьа хӀума олуш гина хьуна. Но цо олуш дерг иштта ду, цо цхьа хьуна деш гина хила долуш ниссан бӀостанехьа ду. Цаьршинна хьан муьлхарг оьцур ду ахь? Дера оьцур ду цо олуш дерг. Цо олуш дерг хьаэца деза ахь, цо цуьнга деш дерг хьаэца ца деза ахь. Муха хеташ ду? اعمل بقولي аьлла-кх цундела, сан дош схьаэцалахь, وإن قصرت في عملي, аса сайн цхьа Ӏамал-Ӏибадатангахь сан ледарло сан ялахь, аса Ӏамал-Ӏибадатан кхачам боллуш, со а Ӏибадат деш вацахь а со, делахь а, хӀара дика хӀума ду хьуна, хӀара делахь бохуш, аса хьайга дӀабохуш дерг хьаэцалахь. Хьанех-м ма ца до иза. Ва хьанех-м ша и деш ма ву. Ва хьанех-м наха и бохуш, важа деш ма ву бохуш, вайна гӀиллакх ду иза, цхьа жимма а ду, цхьа нахана цхьаъ бохуш хила волуш волу стаге. Вай, и хӀуъа деш валахь, цуьнан шен тептар ду, цуьнан шен белшаш тӀехь шиъ малик ду, шен каш ду, цуьнан Ӏадвити, цо хӀун боху хьажа, цул и Ӏадвита цӀа. И Ӏадвити, цо хӀун боху хьажа, цо бохуш дерг бакъ далахь, иза бакъонна тӀе кховда везаш ву хьо. ГӀалат доцуш хьуна хьехам бан стаг хир волуш вац хьуна. Цундела Ӏеламчу наха хӀун боху? Нагахь санна цхьа а гӀалат доцуш волу стаг а бен, хьайна хьехам бан мегар дац. Шен гӀалат доцуш волчуьнгара а бен, аса хьехам хьаоьцур бац хьо бохуш валахь, Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехам бан хьакъ волуш цхьа стаг дӀахӀоьттина вац хьуна. Хьехам бан хьакъ волуш цхьа стаг эцу минбар тӀе хьалаваьлла а вац шуна боху цкъа. Хан доцуш мила ву хӀай? Ледарло йоцуш мила ву хӀай? Цундела и шайга бакъо дӀакхайкхош волу стаг вац. Цо хӀун до хьоьжуш, цуьнан чекх а ца хьоьжуш, цо нагахь санна хьан бакъо дӀайуьйцуш ю-кх. Делан элчано хӀара боху шуна. ХӀокху хьадис ду шуна, хӀара бух болуш ду шуна, хӀара аят ду шуна, хӀокху аято хӀара маьӀна боху шуна аьлла, хьайга цӀена дин дӀадуьйцуш дара, и дин хьаэца дезаш ву хьо. Кхетий вай? Цундела Ӏеламчу наха хӀун боху? اعمل بقولي, ша аьлла долуш долчуьнца Ӏамал ехьа. وإن قصرت في عملي, ас Ӏамал ечу хенахь, ас дан действешкахь, ас лелош долчу хӀумангахь, ас хьан цумаш тӀехь ледарло яхь, цига а ца хьоьжуш, ша хьайга дӀакхайкхош дерг дуй, ша маттехула дӀаолуш дерг, иза хьаэцахь. ينفعك قولي, ша аьлларг дуй, ша хьоьга ала аьлла дийцинарг, цо хьуна пайда бийр бу хьуна. И хьаэцна хьайн леладахь, цо хьуна пайда бийр бу хьуна. ولا يضرك تقصيري, амма ша лелош долчу хӀумангахь ша йина хила йолуш ледарло яцара, цо хьуна цхьана а хьовсам бийр ма бац. Ахь жоп дала дезаш ма дац и цунах. Цо ша лур ду цунах жоп. Цундела цуьнан действешка а ца хьоьжуш, и ма ца веа циге, и ма ца веа, цо ма ца эли, важа ма ца эли, цуьнга а ца хьоьжуш, дӀабоху. ДӀабохуш дерг дуй, и хьалха даккхар, иза билгал долу вайна. Нагахь санна и дӀабохуш верг ша и хӀума лардеш валахь, и уггар дезаниг ду, и уггар сийлахь дерг ду, и хила дезарг ду. Амма хӀетте а, цуьнгара а, нагахь санна дӀабохуш волчуьнгара цхьацца хӀума цуьнан нислуш дацахь, цо дӀабохуш дерриге и далуш вацахь, и цуьнан шен ду иза, хьо санна, хӀара ислам шена тӀе а диллина, хьо санна шен дегӀаца къахьега дезаш, шен иблис къахьега дезаш, шен тӀехь къахьега дезаш ву иза. Ахь дан дезарг хӀун ду? Цуьнан цунна цо дӀабохуш дерг, иза схьаэца дезаш ву. Иштта цигахь болчу пайданашах пайда бу хьуна حسن الظن بالناس. Нахаца дика ойла хилийтар хьайн. Нахаца вон ойла ма хилийта. Хьан иштта хир ву иза, хьан вуьшта хир ву хьуна иза, хьан цу велавелла иза, цуьнга цхьаъ яккхаьрча ву иза, иза хьалха хьесталуш ву иза. Массо а агӀор дац цхьа адамийн царний, массо а агӀор цхьа талха а телхина, массо а цхьа вочу агӀор туьдуш, цхьамма цхьа хӀума дичи, юьртан хьалха а тахана, ша хьаставайтархьама дина цо, иштта дина цо, и дахьа меттиг йоцуш динера цо. Цу наха дукхах долу адам, адамийн царний, и адамо деш долчу хӀуманна царний вон ойла хьалха йоккху вай. И вон ойла хьоьга яйта гӀерташ, чӀогӀа хьуна чохь къахьоьгуш хир иза. Амма вай декхар хӀун ду? Вай цхьаъ цхьа хӀума деш вахь, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀ шен дуьхьа дойла цо динарг. АллахӀ къобалдойла цунна иза. Цуьнан ниятта, цуьнан Далла юкъахь Ӏаддитан цуьнан ният. Хьо ма гӀерта цу юкъе, то, хьо мила ву? Хьан хӀукху дахчиге гӀерташ хьо хьуьнца? Цуьнан шен Далла юкъахь долуш долу ният, цо ша шен ният дина хир ду. Хьуна хаа дезаш дац, хьан гӀуллакх дац цуьнан ният царний. Ахьа хьайгара Дела реза хила хьуна. Я Дела реза хила, ца ма дика боху цо бинарг. Хьо аьлча хьан ваьлла ма ву хьо. Хьайна къа а ца хьоьгу, хьайна бала а ца бо ахь. Хетий хьо? ТӀехула я гӀийбат ца до ахь, я вочари, вочу ойланаш вай еш хила йолуш, хьайолу вон ойланаш вай Дала вайгара жоп доьхур долуш. Ма иш ю уьш. Намереннаш цхьа вочу агӀор хӀума тидар. Ма я вон агӀор, дика агӀор, дика агӀор хилийта. Цхьа диканиг лаьаш ца дична, кхул цхьа бох бина хир ма бац цо алий, цхьа. Кхетий вай? Ойла дика хилийта еза. Цундела ينبغي على المؤمن, муъмин стагана там болуш дерг хӀун ду? Муъмин стаг дан дезарг хӀун ду аьлча, أن يغلب حسن الظن على سوئه. И стагегахьа вон ойла, цхьа хӀума гучудаьлла хьуна, цхьа хӀума гина хьуна, цхьа хӀума хезна хьуна, цуьнан вон ойла даг чу оьккхур ю хьуна, цхьа версаш ду. И дика ойла а даг оьккхур ю хьуна. И дика агӀо буй, цуьнца йо шо дика ойла юй, и хьалха яккхалахь. Вочу ойланга ма товжалахь, бакъдолуша и вочу ойланга товжар, иштта адамийн царний вон ойланаш хилар, иза АллахӀ Дала шегара жоп доьхур долуш боху бу иза. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь: «Ва ийман диллина нах, اجتنبوا كثيرا من الظن». Совнах йолуш йолу цхьайолу ойланаш, царах ларлолаш. Ца оьшу ойланаш ма елаш. Ца оьшу вон ойланаш ма елаш адамашца. إن بعض الظن إثم. Аша еш хила йолуш йолу совнах йолу вон ойланаш, царах цхьаерш шегахь къа долуш ю шуна, Дала шегара жоп доьхур долуш ю шуна. ولا تجسسوا. Нехан хӀумаш толлуш ма лела, нехан хӀума охкуш ма лела. Цо хӀун дина, цо хӀунда дина, цо и хӀунда дина, цуьнан хӀун лаьара, цуьнан и мичара даьлла. Дита, хьайн ваха, по-своему, хьайн ваха, хьайна бала ца беш, и стаг Ӏад вита. Кхета, хьайн маьрша вехар ву хьо. Цундела шен гӀуллакх дац ца гӀертар, шен гӀуллакх доцург ца таллар, и ца ахкар, цу тӀе кхиа ца гӀертар, иза бусалба стеган гӀиллакх ду иза. Баккъала а волуш волу бусалба стеган гӀиллакх ду иза. Иштта адамийн царний, бусалбачу нахаца царний хьан дика ойла хилар, иза оцу нахана юкъахь гергарлонаша лардар, царна юкъахь долуш долу вежаралла чӀагӀдар бахьанашах цхьа бахьана ду иза. Ткъа вон ойла яра иза къестамаш бар, царна юкъе барт дӀабалар, царна юкъе уьйр дӀаялар, царна юкъе гергарлонаш дӀадалар ду иза. Цундела вон ойла мегар дац. Дикачу агӀо тидда дезаш ду хӀума, бусалба вежарий. Иштта АллахӀ Дела вазварх ду хьуна, и АллахӀ Дела хьан даг чохь везий сийлахь хилар белгалонашах ду хьуна, эцу АллахӀ Де ахь дуй буучу хенахьа, АллахӀаца а бен ца баар. Иза а ахь баа безачу хенахьа, бенна ахь и ца баар. Эрна дуйнаш ца даар, амма ахь дуй буучу хенахьа, ас Делан дашо малх вара, ас хӀун яздинчу вара, дакъалийчу вара, хин вара, Ӏаьржа латта вара, ва хӀун яздина хӀун ца юьйцуш, я ма яц, иза мегаш дац иза. ЧӀогӀа даккхийчу къиношах ду иза. Кабаиршах, даккхийчу къиношах ду иза. Дуй буучу хенахь АллахӀаца бен баа йиш йолуш бац. Иза а баа магахь, ца магахь а вай билгалдина. Кхетий вай, цундела и совнах долуш долу дуйнаш даа мегаш дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь вайга хьабоху, вай бусалба вежарий, ша дуй бууш валахь, فليحلف بالله, и шен дуй АллахӀаца баар делахь цо. АллахӀаца бен ма боуьйту цо и дуй. Я кхечу хӀуманца цхьа дуй баа гӀерташ валахь, барт сацаелахь, мотт сацабелахь баха. Ма баа баха. Кхечу хьадисехь пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من حلف بغير الله», АллахӀаца а доцуш, хьай, АллахӀаца а доцуш, цӀераш ша оьцуш дац кхара. КхидӀа муьлххачу хӀуманца цо дуй биънехь, «فقد كفر أو أشرك». Куфралла дина цо, ширк дина цо, боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я, цо ца хууш дуй биънехь, куфр ву, кафир ву боху дац иза. Пайхамара гуттар а адам човхош оцу хӀуманах, и даккхийчу къиношах хилар билгалдоккхуша, хьан аьлла ду, цундела Дела воцчу кхечуьнца дуй баар, иза даккхийчу къиношах ду боху Ӏеламнаха. Цундела и дуй иштта цхьа мух-мухо баа мегар дац, харцонца баа муххале мегар дац, эрна дуйнаш даар иза дика дац. Имам ШафиӀис олуш хилла бохуш, даим жайнашкахь хьадалдо, ша бакъонна тӀехь волчу хенахь, харцонна тӀехь хьехам ма де, ша бакъонна тӀехь волчу хенахь ца биъна ша АллахӀ цӀарца дуй баа. Муха хеташ? Делаца оццул доккха гӀиллакх лаьцна, Делах кхераш тӀех доккха долу дела, имам ШафиӀис цкъа Делаца дуй биъна бац ша аьлла. Цундела иза кӀезиг ма дац иза. Цундела иза мух-мухо дуйнаш даа мегар дац. Иштта АллахӀ Дела вазварх ду хьуна, и дуйнаш ахьа хьо ца ваьлча денна бен и ахь дуй ца баар, и буучу хенахь иза АллахӀ Делаца бен ахь ца баар, иза и АллахӀ Дела вазварх ду хьуна. Дукха дуйнаш даар иза дика ца хилар, АллахӀ Далла дукха дуйнаш бууш берш веза ца хилар, иза билгалдоккхуш. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ولا تطع كل حلاف مهين». Дуйнаш баар дукха долуш волчун муьтӀахь ма хилалахь, ша махӀин, ша сийсаза волуш волчу, осал волуш волчун муьтӀахь ма хилалахь аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аятехь билгалдолу, дукха дуйнаш баар, иза, цуьнан тӀехьа сийсаза верг бохуш долу дош тӀехӀоттар, дукха дуйнаш буур ма бац, сийсаза волчо а бен. Муха хеташ, цуьнан тӀехӀоьттина долу дешнаш царна тафсир деш бу Ӏеламнаха боху, дукха дуйнаш баар сийсаза волчу, осал волчу дагахь бен хир дац. Цундела и дуйнаш баар дика дац. И дуйнаш баар чӀогӀа ледара хӀума ду. Цундела дуйнаш ма даа, ларбе шайн меттанаш, шайн бусалба вежарий. إياكم وكثرة الحلف بالبيع. Иштта йохк-эцар лелочу хенахь варийлаш боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуйнаш баар дукха ма делаш, дуйнаш ма даалаш. Йохк-эцар лелош болчаьрга, хӀунда аьлча дукха долчу хьолахь цара дуйнаш дукха ду дела. ВаллахӀи, вай уггар диканиг, валлахӀи, хӀокхул диканиг я ма яц. Во, хӀун дина, хӀун дина. Вай Дела вара юара цӀена хӀун дина, хӀун дина качество йолуш, схьакъаьхьа де. Е го машен юхкуш болчара, дуьнен чу мел болу дуй буур бу хьуна. Массо а агӀор, АллахӀ Делаца хьуна цкъа а дага ца деанчу кепара дешнаш далош дуйнаш буур бу хьуна цара, оцу машенца цхьа а хӀума ма дац. ДӀахьаьжча, суьйцхьа догӀун къаьхьа деккха харцо, массо а петуш. Мегаш дац иза. АллахӀ Далла хьалха жоп дала деза ду, цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, агахь санна ахь дукха дуйнаш даахь, харцонца дуй баар хьехош дац шуна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна ахь йохк-эцар лелочу хенахь дуйнаш хьо дукха дууш валахь, хьуна цкъа юьххьехьа кара сом догӀур ду хьуна, цул тӀаьхьа цунах беркат дӀадер ду хьуна, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муха хеташ? Даже йохк-эцар лелош валахь, хьоьгахь йош йолу баккъалла дика елахь, тӀаккха дуйнаш ма даа боху. Хьажал, хӀара ю хьуна, вайна хууш дерг хӀара ду хьуна. Хьайна хьажа а хьажий, хатта а хатта, еза а ю хьуна. Суна хууш дерг иштта хӀара ю, хӀара ю аьлча ваьлла, дуйнаш ма даа. الحلف منفعة للسلعة. Цундела йохк-эцар лелаярна, хьан йохк-эцар дӀаяхарна, цигахь хьан пайда бу цигахь, ахь дуйнаш даарш. Дуйнаш диъ чӀагӀонна шен стаге эца а эцийтина, хьайна сама йоккхур ю ахь, делахь محقة للبركة, беркат дӀаойбуш, беркат дӀадоккхуш ду иза. لا تحلفوا بآبائكم, шайн дайшца дуйнаш ма даалаш. ومن حلف بالله فليصدق, ткъа Делаца бен дуй ма баа, ша Делаца дуй буучу хенахь бакъонна тӀехь бен ма баа, харцонца дуй ма баа аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахьчу АллахӀ Дала ша реза воцчух гена догӀийла вай, бусалба вежарий. Харцонца дуй баа муххале а хьехо чохь дац, тӀаккха кхин совнах болуш болу дуй баар, и дика доций хаьа вайна, и дуйнах дерг а вайна билгалдели. АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай.